Iyi kuti ikhale nthawi yoti umvetsere wailesi, kuti Mulungu akumane ndi chosowa chako. Inetu ndayikidwa pano ngati kapolo wa Yehova, wongofuna kuti ndidzikumbutsana nawe. Sindimakhala pano kuti iwe ndi wosadziwa ayi, koma kuti no tikumbutsane. M'bale, zikomo chifukwa cha mpingo wako kumene umapemphera, komanso zikomo chifukwa cha udindo, zikomo chifukwa cha utumiki umene udapatsidwa, umene ukupanga. Koma tikabwera pambali ya Mulungu, zonsezo zili chabe. Nkhani yayikulu njakuti, kodi wayima bwanji iweyo ndi Mulungu ameneyu? Popeza ife ndife alendo ndi wogonera, kuti titakhalakhala pa dziko pano tidzachoka, tisamayiwaleyi. Anzathu ena mbiri dziko ladalisiya. Dzikoli ndi lamasiye ili, tidalipeza, nafenso tidzalisiya, tiyasiyira ena. Koma m'bale, masiku ako amene uli pa dziko pano ukuagwiritsa ntchito mwa mtundu wanji? Kodi uli kukumbukirabe kuti tsiku lina mwini wake wachilengedwe adzafika pa nyumba pako? Sadzatheka kumpepesa, koma adzakhala kuti akutenga ukafotokoze bwino mmene munakhalira mayi moyo wanu muli pa dziko pano. Munatanganidwa ndi zotani? Ngati munatanganidwa ndi zoyipa, muli pa mavuto akulu kwambiri. Tiye tipemphere. Mzimu Woyera, titumikireni, muyambirire ineyo, ndiye mutumikire mtundu wathu, mukwaniritse malonjezo anu amene inu Yehova munati simudzatisiya tokha ngakhale kutileka. Potilankhulatu mtsiku la lero, Ambuye, zikutsikimizira kuti inu mudakali nafe chidwi, ngakhale tachita zoyipa, ngakhale takuchimwirani, koma ena amodziamodzi akhonza kulanditsidwa ku chilangali cha moto, akhonza kupulumuka ku ndende za Satana. Chomwecho Mulungu, chitaninso masana wano ndipo mukumane naye m'baleyo. Ndikupemphera mdzina la Yesu, amen. Mosataya nthawi, m'bale, pano pamalo tili pano mpofunika kuchita machawi, chifukwa tikulanditsa miyoyo. Miyoyo iyi njochita okanganirana. Satana ali ndi azilaliki akenso amene ife tikapanda kulalikira amakawalalikira zina kunjako, amakawafotokozera zosemphana ndi zimene tikulalikira pano. Ndiye amene akulalika ndi machawi akutenga miyoyo yambiri kuyilowetsa ku ufumu wake. Pano wina akulankhula ku maganizo ako, m'bale, kukufulumizitsa kuti utseke, usamvetserere uthenga, koma kuti uthamangire ku zina zomwe zili zosapindulitsa ku moyo wako. Ndikudandaulire m'bale, khala pomwepo. Tinawerenga mawu dzulo pamene timanena kuti ndikufuna kuti muone kuti umapatsa mphamvu mizimu ya m'madzi, ma water spirits, amene ali amphamvu kwambiri. Ndipo tinaona mwachidule, poti ndimakukumbutsani zinazo, koma lerolo ndikufuna kuti tiyang'ane kwambiri chimene chikoma. Buku lowerenga la lerolo ndi Chivumbulutso 12 verse number 12. Dzulo tidawerenga Ezekieli 29, ngakhale kuti ndinachulukira kwambiri kukukumbutsani, popeza potu m'bale pano mpomafunika kukumbutsana. Anthu ena sikuti amalakwitsa, amangoyiwala. Ndiyeno tinawerenga buku limeneli pamene tinaona kuti Farao, Mulungu akupanga address mzimu wa Farao komanso mzimu wa ching'ona, ching'ona chimene chikuyimira chispiriti champhamvu kwambiri cha m'madzi. M'bale, pochita kafukufuku ineyo ndaona kuti dziko limene ndimawerenga lonseli linali madzi okhaokha. Lonseli pa dziko padangodzaza madzi. Mpaka Mulungu adati, "Tiye tisiyanitse madzi, ena apite mmwamba, ena akhale pansi. Ndiye madzi amene ali pansiwa tiye tisiyanitse, tipange mtunda kuti pa mtundapo powuma padzikhala wanthu," kuonetsa kuti dzikoli percentage yayikulu, pafupifupi 85, ndi madzi. Moyo wa munthunso, thupi la munthu, 75% ndi madzi. Akangochepa madzi mthupi, zavuta. Ndiyeno Satana atabwera ku dziko kuno, amene Baibulo likumutenga ngati Farao amene tikumudziwa wa kuthupi, buku limene tawerenga akuti adanena kuti, "Madzi amu Nailo ndi anga aine." Ndiye Mulungunso wakamba zaching'ona. Ching'ona akuchinenachi sakungonena ng'ona wambaya, koma ndi chinangumi chi Leviathan, Leviathan munchichewa, amene chili chinthu choopsa kwambiri, chispiriti choopsetsetsa kwambiri pa dziko lapansi chimene chimakhala m'madzi. Satana amachita operate kwambiri, maoperation ake kuchokera ku madzi. Mizimu ya kumadzi ndi mizimu ya mphamvu, chifukwa munthu wina aliyense angachenjere, angatani, amafuna madzi. Achape amafuna madzi, asambe amafuna madzi, amwe china chilichonse. Mbale amange nyumba amafuna madzi, aphike mandasi amafuna madzi. Nde Satana amachita control dziko kudzera ku madzi. Amanena kuti madziwo ndi ake, molingana amene tawerengera. Ndiye ndimafuna uone, mbale, kuti mzimu umene wa m'madzi umene akutchula kuti ching'ona kapena kuti chiliviatani ndi mzimu umene wayika ndende mabanja ambiri, azimayi ambiri, azibambo ambiri, chifukwa chakusaudziwayi. Tinawerenga dzulo lija mabuku, sidawerenge limodzi, nawerenga Genesis chapter cha 1 verse ya 26. Mmene amakulenga iweyo, m'bale, Mulungu adachita address mizimu itatu, koma mzimu umene ndikugawana naye iweyo ndi umodzi wa mizimu itatu imeneyi. Vesi la 26 anati, "Tipange munthu mchifanizo chathu." Ndiye munthu ameneyi timuyike kuti alamulire. M'bale, tanena kulamulira. M'madera onse atchulawa akukamba za maspirit, mizimu. Mzimu wa mumulengalenga umampanga depress munthu, umamupondereza munthu. Mzimu wa pa dziko pano umamulodza munthu, ndi mzimu wa ufiti wa matsenga umene akuti zokwawa za pa dziko. Mzimu wa nyanja umamugwira munthu kwambiri kumbali ya chisembwere, ya dama. M'bale, ndikupemphera Mulungu atipange kuti timvetsetsane. Ngati pa dziko pano pali chinthu chimene chili chovutitsitsa, chovuta kwambiri, ndi chisembwere. M'bale, ena akakhala kuti sakufuna kumva malangizo, amachipatsa dzina lina, amachipanga kuti chikhale ngati chisakhale kuti ndi tchimoyi. Koma chisembwere, m'bale, kapena kuti dama, ndi dama basi. Mabanja ambiri si mabanja ayi, koma ndi madama. Kuti udziwe kuti mabanja awa si mabanja, ndi madama, udzawaona kuti asadafike pamaso pa Mulungu kuti akatenge strategy ya Mulungu, alowe mu military, amayamba kupezeka kuti akugona limodzi mpaka nkumabereka vana, mpaka ena amamwalira asadafike pamalo polapa nkuyanjana ndi Mulungu. Chimene chachitika ndi mphamvu zazikulu kwambiri za m'madzi, maspirits a m'madzi. Anthu ena amene amapanga mautumiki awo amachita promote kwambiri nkhani ya madzi. Iwowo nthawi zina amakhala kuti sakudziwa ayi, nthawi zina ena amene azama kwambiri amakhala kuti akudziwa kuti chimene akupanga, akupanga spread maspirits a madzi, kwapanga wanthu adzimwa madzi nkumanena kuti madziwa ndi madzi woyera. Si onse, m'bale, amene okuwamwa amati madzi woyera amene ali woyerayi. Ena ali mu strategy ya Satana yofuna kuachita initiate anthu kuti alowe anthu kunsi kwa mphamvu ya Satana wa m'madzi, ching'ona, chifarao chimenechi. Ndapemphera kuti Mulungu andithandize, m'bale, kuti timvetsetsane pamalo ano. Ndiye mmene tikuchita address spirit imeneyi imene yapanga anthu ambiri kuti apezeke kuti anthu aja akhala amakani. Anthu akatero amakhala ndi makani chifukwa Satana, chiwanda choyipa cha m'madzi, chimampangitsa munthu kukhala wamakani komanso waukali. Akagwidwa akupanga dama, amapanga makani, amapanga ukali kwambiri. Azibambo ambiri ndi azimayi ambiri amene akuchokera kumadera kumene kuli nyanja kapena kuli mtsinje ngati Shire kapena nyanja ya Lake Malawi kaya Lake Malombe, ukayang'anitsitsa kwambiri, moyo wawo umakhala kuti ukuchidwa control wochuluka ambiri a iwowo ndi mizimu ya m'madzi. Kumadera kumene ndatchulawo, kumene kwalowera Shire, kumene kwalowera Lake Malawi, ukafika mpaka ku north, anthu amene akukhala kumalo kumene kuli nyanja, ngati sakupemphera kwambiri kapena kumva uthenga kwambiri mwabwino nkusamalitsa, amakhala akapolo a mizimu ya m'madzi, yadama, yachisembwere. Undivomereza, m'bale, ngati uli wachilungamo. Ukapita kumene kwalowera Shire, ukapeza kuti banja ndi chinthu chimene sichimalemekezedwayi, ndipo anthu amapanga zadama moyipa muja. Komanso ukafatsa kuyang'ana, upeza kuti amakwatira ndi kukwatibwa mwina mosaganizira. Mwina wina akhoza kukhala ndi akazi ambirimbiri, pamene kukhala ndi akazi ambirimbiri si Mulungu uyi, m'bale, si dongosolo lake. Mistake imeneyi imachitika chifukwa chakuti anthu osikuti akufunayi, koma ndi maprisoners, ndi akaidi amene adamangidwa ndi mizimu yochoka m'madzimu. Mmene Farao akunena kuti madzi onsewa ndi anga, mzimu umenewo ndi mzimu woyipa umene udakalowa m'madzimo, umene udathamangitsidwa ndi Mulungu, udakachita control gawo lalikulu kwambiri la dziko limene ali madzi. Ndiye buku tawerenga lija akuti madziwa ndi anga, chimalamulacho ndi chisatana. Ndiye zambiri zochitika zawo, anthu ofuna kukhwima amakachitira ku madzi. Zambiri zochitika, anthu ena akamafuna kumagwira kupanga za usodzi, amakhala ndi mapangano ndi mizimu ya kumadzi, amayipatsa zinsembe, amapanga chimene angathe kuti mizimu ya kumadziyi idziwapatsa mphamvu yomawedzera nsomba. Ndiye mizimu ikawagwira wanthu, imawapangitsanso komweko kukhala anthu achisembwere. Akhoza kunsiya mkazi awo ku nyumba, akhoza kuwasiya amuna awo kuti akukapanga bizinesi, koma ngati ili yapanyanja, chimenecho chimene chitachitike chiyapangitsa komweko kukapanga dzibwenzi. Lero saopa, samaopanso Mulungu. Wanthu ali mkati mopanga dzibwenzi, kuchotsa zimimba, kupanga zinthu zomvetsa chisoni, mbale. Mulungu akamayang'ana, akuyang'ana chinzimu chimenechi chimene wachitchula Ezekieli kuti ng'ona. Koma chimene ndikuyamika, Baibulo likuti adzachiyalutse ching'ona chimenechi, adzachitenga ndi mbedza kuchiponyera ku chipululu, kumeneko chikakhaula. Chomwe ndi chikundilimbikitsa mtima nkuti mzimu wachisembwere pa dziko pano, asanabwere Ambuye Yesu, mzimu wa Ambuye Yehova ulimbana nawo. Ndiwerenga mawu, uwona, mbale. Koma pakali pano ndikufuna kuti timvetsetsane kwambiri pa gawo limeneli lakuti ndi chinzimu chimene chili choyipa kwambiri chimene chikupezeka kuti chili m'madzi. Kodi umadziwa, m'bale, mmene akuti Farao, Mose adapita kwa Farao akukampatsa uthenga wa Mulungu, anakampezatu Farao? Ukakayang'ana ku buku la Exodus, ukapeza kuti adakampeza Farao ali ku River Nile, ku nyanja ya Nile. Amapita kumeneko daily. Chimene amakapanga, amakapembedza the goddess of the River Nile, amene ali queen, mwini wake wa zadama zonse. Amakapembedza ma mermaid spirits amene amachita control miyoyo ya wanthu, nkuwapangitsa wanthu asamakule moyo wawo wauzimu, koma adzikhalabe acting ngati ana ngakhale atasanduka, atasankhidwa kukhala akulu a mpingo. Mpingo lerolo walowedwa pansi pa mphamvu ya maspirits akunyanja, apansi pa madzi, kuti zadama sizikuopedwanso mu mkachisi. Mavalidwe amene akuvala wanthu mkachisi ndi mavalidwe a anthu adama, maharlots, amene amavalira mahule amene timaona pa mafilimu. Koma anthuwo ndi anthu olankhula malilime mu tchalichi, anthuwo ndi anthu ooneka wotumikira ndithu pa tchalichi. Likafika tsiku loti avale uniform, amakhala wosinthika atavala ma uniform. Koma likakhala tsiku loti akuyenda mtawuni, loti akungopanga la casual, amavala mosatinso ndi amayi. Chomwe chikuwapangitsa anthuwa kuti avale choncho kuchidziwa, m'bale? Mzimu wauhule umene umachokera ku madzi, mzimu umene wawononga dziko, chifukwa ndi 85% ndikuti imene ili m'madzi. Ndi atampeza Farao ali ku nyanja, amakalankhulana ndi mizimu ya m'madzi. Nthawi zina amakasambira ndi ng'ona m'madzi, imene ikuyimira mphamvu za uzimu za m'madzi, very stubborn spirits. Ndiye apa akumpanga address kuti athana naye, mmene akuti, "Iwe ng'ona." Tadikira, mbale, titawerenga mawu, buku la Chivumbulutso 12 verse number 12, limene ndinalifuna kuti tiliwerengere lolo, tiliwonjezere pa chimene tikugawana. Koma Mulungu, m'bale, atithandize tonsefe, chifukwa ngati china chake sichikuchitikayi ndi ana omwe amene tikuberekawa, anawa alowereranso ku zomwezo, kotero kuti Satana plan ndi program ndi strategy yake akuona ngati kuti akhozano kupambana kumposera Mulungu amene analenga dzikoli, kuti achita take over ulamuliro. Lero ngakhale anthu ogwira ntchito mboma, akuluakulu, zinduna, zimasiya mabanja awo, amakagundika kukagona ndi atsikana kumahotelo. Ndalama zimene akulandira zimachita promote machimo. Chinthu chimene chipakusowekera munthu wochipanga address. Nchifukwa chake dziko tsopano likuchitidwa control ndi mphamvu imene ndi kumatchalichi komwe ndi ku palamenti komwe. Koma Yehova Mulungu wamphamvu, mbale, amene adakulenga iweyo, ali nayo mphamvu, alibe nawo kanthu udindo umene tili nawo, kuti kaya ine ndina apostle ku church kwanga, kaya bishop, kaya ndani. Mulungu akuyang'ana chilungamo chake kuti chiyendenso ngati mtsinje. And pamene ndikulalikira pano, Mulungu akudzutsa anthu amene inu simmawerenga, musakulu ampingo, sabusa, sazimayi odziwika, ena anakhazikika mu uhule, koma Mulungu akualanditsa. Deliverance ikuchitika mmene ndikulalikiramu. Akulanditsidwa anthu, akumalira ndi misozi nkuyamba ulendo wopita kumwamba, kwasiya azikulu ampingo, kwasiya azinduna, kwasiya mazibusa ali busy, chifukwa chakuti adakhazikika, sali wokonzekeranso kumva liwu lolalikidwa ndi wina aliyense. Pachifukwa chimene chimbale, tamvera chimene analankhula Mulungu kumwamba, vesi ya namba 12, Chivumbulutso 12 vesi la 12, akuti, "Choncho kondwerani inu dziko la kumwamba ndi onse okhala kumeneko. Koma tsoka dziko lapansi ndi nyanja." Mbale, nena, "Ndi nyanja." Bwereza, "Ndi nyanja." Tsoka dziko lapansi ndi nyanja, chifukwa mdierekezi wagwetsedwa kwa inu. Iye wadzazidwa ndi ukali, chifukwa akudziwa kuti nthawi yake ndi yochepa. Akudziwa kuti nthawi yake ndi yochepa. Mawu amenewa akulankhula kungelo kuchokera kumwamba, chitagwetsedwa chimene chikuapusitsa wanthu, nkumachichita worship, nkumachikhulupirira, nkumatenga dzinyanga za Satana nkumadzidzaza mu nyumba, kukadzidzaza kuminda kwawo, kukadzidzaza m'miyoyo mwawo, dzimankhwala za Satana, dziwanda. Ndeno atabwera pa dziko pano, atagwetsedwa, adanyenga dziko gawo lalikulu. Koma akuti tsoka dziko lapansi, tsoka nyanja. Tsono akuonetsera kumwamba, akuonetsera dziko, akuonetsera nyanja. Ndiye ine lero sindikulankhula zambiri, ndikulankhula zimene zikuchokera nyanja. Chifukwa chake chiyani Ambuye akuti tsoka? Mbale, lerolo mutu wa lero chimene timachiyang'ana nkuti ukakhala kuti munthu walolera mizimu ya kumadzi kumakuphunzitsa kupanga zadama, iweyo chomwe chimachitika, tsoka limakugwera, chifukwa wanena ndi Mulungu, si ine. Akuti tsoka chifukwa woyipayo wabisala m'madzimo. M'bale, woyipayo ali m'nyanjamo. Panali nkhani ina, m'bale, imene munthu wina adakakwatira pamudzi, koma munthuyu adapusitsika. Amapezeka kuti Mmamawa wina uliwonse 4 o'clock, chifukwa cha mapangano amene anakawatenga kwa asing'anga kumene amakatenga dzinyanga anthuwa, chifukwa pokatenga kumakhala malamulo, kumakhala ma covenant amene mumapanga covenant ndi ma agent a Satana, ama water spirits amene amatchedwa asing'anga. Amakhala iwajawo ali pa ma agent, pa ma contract amene apatsidwa ndi mizimu imene imapatsa mphamvu kuti azichita zinthu. Aliponso ma prophets ena amene adakalowa ku ma covenant ndi mizimu ya kumadzi, imawapatsa mphamvu. Wena amasunga dzinsomba m'nyumba mwawo, amadzisambitsa dzinsomba zili m'nyumba mwawo. Dzinsombazo anthu mmachalichi samadziona, akamachikupiza chipsepse chakechi anthu kumawandika, kumakagwera uko. Zikuchitika chifukwa choti anthuwo adalowa ku covenant ndi ching'ona cha nyanja, chisatana chimene chikubweretsa tsoka pa dziko pano. Wanthu amene akuyang'ana maso kuti tione ma miracle amapezeka kuti akopedwa, agwa. Akakadziyamba zimenezo samathekanso kuti adzisiyeyi, amakhazikika mu zimenezo zadziwandazo. Sindikunena kuti ndi aneneri onse ayi, sindikunena kuti ndi azibusa onse ayi, koma pala ambiri. M'bale, uchenjere, ukhale maso pa dziko pano. Mwina mwake ukakhonza kuthera kolakwika utakopeka osadziwa kuti wakopeka ndi zinthu zachabechabe. Chimenechi ndi chimene ndabwerera pamalo ano. Munthu une amene ndikulalikirana, ndine m'busa, zodabwitsa zimachitika. Koma ndikuuze m'bale, chinthu chimodzi chimene ndimachenjera nacho kwambiri, ndisayitenge mphamvu ya nyanja ya dziwanda, chifukwa wanthu poyiona zikamachitika amaona ngati ndi mphamvu ya Mulungu. Amachita emphasize kwambiri Satana ku mphamvu ya madzi kuti awachite keja anthu ambiri. Samala m'bale, samala m'bale. Mnyamata uyu amene amapita ku madzi mmamawa uliwonse, amakakumana ndi mzimayi nkumakalankhula naye, mzimayiyo amatuluka mnyanja. Mu nyanjamo muli azimayi m'bale, muli azibambo m'bale, anthu ambiri amene akuyenda pa dziko pano. Ambiri ukamacheza nawo, ukamapanga nawo dzibwenzi, ambiri wosiya anthu m'bale, amakhala innocent, amalankhula mawu a Mulungu, ndiponso amalankhula malilime bwino, amalalikira bwino. Ukapanda maso auzimu, ukakhala kuti dziwanda dzakulowa, sumazindikira kuti amene ukucheza nayeyo ndi cha m'madzi, cha munyanja, chifukwa pali mizimu imene imasanduka ya m'madzi komanso imadzasanduka ya pamtunda, imasanduka wanthu okongola pa dziko pano, ovala bwino, amakhala anthu amene amakalowa m'matchalichi. Lero m'matchalichi muli anthu ambiri akumadzi, chifukwa ntchito ya Satana nkuti achite initiate anthu ambiri, ngakhale ndi azibusa omwe. Mulungu akukomere mtima m'bale. Mayi uja atakumana ndi munthu wina, nawo zoti, "Kodi amunanu amapita uku? Ndimaona akulankhula ndi mzimayi wina, mayiyo amaoneka kuti ngwa munyanja." Mayi anadabwa chifukwa amaona kuti amunawo 4 o'clock ina iliyonse akumachoka, akumapita, akumatuluka, wokhala kumphepete kwa mtsinje. Ndeno mayi tsiku ili adaganiza kuti, "Ndipanga plan lero, ndimulondole, ndione amakapanga chani." Adazemberera kumatsatira pang'ono mobisala. Kena kwa bambo aja atafika, adaona kuti mwatuluka mzimayi m'madzi, chinzimu cha m'madzi, queen of the coast, akumalankhulana, akukambirana. Mayi uja atayandikira kubisalira bwino, chinzimayi che chidamuchenjeza mzibambo kuti, "Bwerera ku nyumba, pali wina amene wakulondola kuchoka ku nyumba kwako." Bambo uja kubwerera, kukafika ku nyumba kunali kubulasha mzimayi, kummenya. "Chifukwa chake chani umandilondola? Umalondola chani? Chako ndi chani? Chikukukhudza ndi chani?" Ndiye kunali kummenya kwambiri mzimayi, kummenya kwambiri mzimayi. Mbale, mizimu ya kunyanja imapangitsa kuti banja lisakhale losangalatsa ngati mmene mumafunira. Mabanja ambiri amene ndikuwalalikira pano akungokhala m'malo mwachoncho, koma mulibe mtendere m'banjamo, mulibe mtendere. Bambo amapanga zake, mayi amapanga zake, ndipo anthu ambiri akwatibwa kambirimbiri pano. Ena akungokatenga wana wopanda abambo wawo, angopatsidwa zimimba. Pamene tikunena pano ali ndi ana a mitundumitundu, ena a green, ena a blue, ena a white, ana wopanda kholo la bambo awo wolozeka. Sikuti munthu yakufuna ayi, koma mizimu ya kunyanja imapangitsa kuti Koma ndikapolo ali ndende, adzafera ndende. Ngati ndikapanda kulalikira uthenga pano, ameneyo afera mu ndende imeneyo. Koma ndili pano kukuuza iweyo mbale, kukuuza iweyo mulongo, kuti ukhoza kuchoka ku mphamvu ya madzi, ma water spirits amene akuchita control moyo wako. Nkhani ya mbambo amene ndimakuuza uja, chimene chidachitika posapita nthawi, bambo uja adamwalira, mayi adamwalira, ana onse amene anabereka adamwalira, adapita ku chinzimu chakumadzi. M'mabanja mwambiri ana amene aberekedwa atengedwa, akulamulidwa ndi chizimu chakumadzi. Mwana wina uhule wake akatenga mwana uko, mwana wina uhule akatenga wake, wina akapanga makani, akakhala pa banja silikhalanso banja lolongosoka, dzachabechabe, kungokhala vekete dzinthu mnyumbamo, mulibenso cholozekayi, analitha banjalo. Ndiye ndikuti ndikulankhula kwa iweyo lero, ukhoza kumva uthenga umenewu, ndipo ndifuna kukutsikimizira kuti Mulungu sanakhale chete, wayika atumiki kuti alalikire, cholinga pologalamu ya Satana pa dziko isokonekere. Ndi chifukwa chake ukuona mbale, timawerenga mawu pompano kuti Farao amene akuti, "O, madziwa ndi anga, china chilichonse ndi changa," Mulungu akuti, "Ayi, si zako ayi, nzaine Mulungu." Pa buku la Ezekiel 29 verse 1 kulekera 3 akunena kuti chaka cha namba cha 10, mwezi wa 10, tsiku la 12, liwu la Yehova linabwera kwa ine nkunena kuti, "Mwana wa munthu iwe, yang'ana nkhope yako ndipo iyike motsutsana ndi Farao mfumu ya ku Igupto, ndiye unenere, prophesy against him and against all Egypt. Speak and say, 'Thus says the Lord God, Behold, I am against thee, Pharaoh, king of Egypt, the great dragon that lieth in the midst of the rivers,'" chimene chimagona mkatikati mwa nyanja zambiri. Werenga mofatsa mbale. Chifukwa chake chani Mulungu akuti ineyo ndichite prophesy motsutsana ndi Chifarao chimene chikuyimira madzi, chimene chimagona pa madzi? Mbale, ndibwereze mawu amene ndinanena ajanso dzulo lija kuti kwina kulikonse kumene kwapita mtsinje, tiye ukapite kumpoto. Mbale, nditapita kumpoto ndidakapeza kuti bambo wakwatira akazi, wangoayika mdzipinda dzipinda, nyumba imodzi yomweyo akazi four, wina akukhala chipinda chinacho, wina chipinda chinachi, wina chipinda chinacho, wina chipinda chinacho. Akazi onsewo wakwatira munthu mmodzi. Kuti ukudziwa kuti imeneyi ndi pulogalamu ya Satana? Ena oti ukuachedwetsa chifukwa wina aliyense ali ndi amuna ake, mwamuna aliyense akhale ndi mkazi wake, koma iwe unaba akazi amwini wake. Pamene ulipo uli pa mulandu, milandu ikuyambira uli pa dziko pompano usadachoke. Watenga mkazi wa mwini wake, mwamunayo akuvutika wa mkazi ameneyoyo chifukwa choti iwe udatenga kuphanga. Chakupangitsa kuphanga chili mnyanjamo. Mbale, ukachoka ndikatha kulalikira, ukasuzumire mnyanjamo, mwina Mulungu akakuonetse chimene chikuononga moyo wako kuti ufere uli kumitala, ndi chili mnyanjamo. Mukapita kulowa Shire, kwathu kulowa Shire kumeneko mbale, chimene chimachitika ndi chomvetsa chisoni. Azibusa pamene tuna pano amaphatikiza nyumba ina ya mkazi wang'ono, nyumba ina ya mkazi wamkulu, pakati pa nkuyika denga, tchalichi chimenecho adzipemphera mkazi wina kwinaku, wina kwinaku, atchalichi nkumadzapemphera pakatipa, nkumadzi kuti amayi akulu ali uku, mayi gulu, mayi nini ali kwinaku, tchalichi chili pakati. Ulendo wopita kumwamba umenewo mbale? Pamene ndikulalikira pano ena ali mu zimene zozo. Ndikunena ndi iweyo, chimene chakugwiracho chili m'madzimo, chili mu Shiremu, pakusowekera Mulungu kuti alowerere pa mavuto ako. Mbale, ngati kuli koti umasulidwe, umasulidwe ndi uthengawo. Chimene ukuyenera kupanga iweyo, uzindikire kuti ndine kapolo, ulape, upite kwa abusa achite deliver moyo wako ku mphamvu ya ma water spirits. And ndikufuna ndikuuze, si mizimu yochepayi. Mawa ndikabwera pano ndikuwerengera uone kuopsa kwake kwa mizimu imeneyi. Sungayichita address ndi maganizo ako mpingo kwako, pakusowekera Mulungu mwini mphamvu kuti alowerere pa mavuto ako mbale, akulanditse ku mzimu wachisembwere. Zimakupangitsa kulowa kutsoka. Ndanena choncho, umalowa kutsoka, umayitanitsa tsoka pa moyo wako ukayamba kupanga zadama, chifukwa umayipatsa mphamvu mizimu imene Mulungu adanena kuti tsoka mtunda ndi nyanja, tsoka. Kotero kuti ukatuluka mu pulogalamu ya Mulungu pofuna kuti ukhale pamodzi ndi mkazi kapena ndi mamuna, ukapanda kulowa kukhala ku strategy ya Mulungu, umalowa kutsoka. Ndikulankhula ndiwe, udalowa kutsoka pamene ulipo, koma sukudziwa kuti tsoka lako likuchokera kuti. Mulungu akukomere mtima. Lero ndikulekere kaye pamenepo. Mulungu apitirire kulankhula nawe ndikukuonetsera kuti nthawi yoyenera kutuluka kutsoka lako yakwana. Atate, mulemekezeke chifukwa cha mawu anu. Akulitseni mawuwa, akutuluka ali wochepa, koma mwakuze kuti akalowa mwa munthu akakule kwambiri ndipo akabereke zipatso. Ndapempha chimenechi mdzina la Yesu Khristu, amen.